Lampa Hati Takarjala o Tipra Motha bai luajijak lukuthum pandani, tini no pandano luajinai chwng jottono saimano sinaroni swnamjak chini Honorable MLA borom gwnang Biswajit Koloi, bono belai khe hambai. Taibo manjak phaikha chinara Chapra Golaghati-ni Honorable MLA borom gwnang Manav Debbarma, taibo manjak phai chinara ani colleague TTAADC-ni MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma, tei YTF ni Rajya Committee ni Sabhapati borom gwnang Suraj Debbarma, obo hai kheno manjak bai chinara TWF ni jotto leader rok, block district ni TWF ni leader rok, tei chini tabukni ADC hapang bai kwrwnglaijak chini zonal, sub zonal ni chairman rok, YTF ni jotto block committee ni leaders rok, jottono kha kaham hamjakmung rwui kok kisa sachinai. Sasingo yang twi lai thanai sabo hamo murkho montri, murkho montri da hamo pogwi tongkha murkho, mukho montri, murkho montri da hang mukho montri ang saimaliya. Boro lai thangmani ang khe bini bo bwla lachijago. Tamni bagwi hinkhe amtwi chikon chikon program, Gorowa soba, bazar soba rogo hai Tripura ni mukhyamantri pha phaibo. Ha? Tai kwrwi sokha rohojaknai bongni neta. Aboni bagwi yok sokliya prochar khainani ma phaio. Tamni bagwi hinkhe o wngkha hai, tamjani twma tok jani watwi pirnai. O, obo hai tok kaisa chinara, jodi bongni neta, tabukno Lukumotia, baka masuya, baka naise kabo hwnai rok. Borokno rohoka borok norbai samung chari maliya. He da? Baka masuya sono rohorwi borok kunu dino tai success khlai maliya. Aboni bagwi tai yokni upai kwrwi. Takarjalano jesa khemani swbainani Takarjalano swbaikha hwnkhe oro IPFT jemon Tipra Motha rok segwi nama hai tabuk khe BJP rok segwi nani bongni uansukmung. Ang nai naimani, nukmani, BJP ni aswk tongmung hamya. Khoroksa mondol president kogwi thangkha hwnkhe, sokogwi rwjak hwnkhe, direct o meeting o phaikhe hao se ma asugo, kunu sonman khe bung pate. Obo haino khiklai tongkha, Lukumotiano khiklai tongkha. Tabukhe tai waisa bwskango MP bathai ADC bo bachai de manno uansugwi bubagrano hamya hamo. Karon BJP o kaisa prize tongo. Je bubagrano hamya sai mannai, bo karon prize mano, award mano. Aboni bagwi obo hai khe tei masa tei bas kobor hai phaikha. Abo hai Bangladesh ni khlaio. Madhupur, Madhupur ni Bipin. Madhupur to Bangladesh khopjak le simna ba. Abo yang Tripura borok bai chole hai bose. Agi khe KSU khlai tongmani bini para swngwi manai bini para borok Madhupur. Bo o Takarjala phaiwi feel khaiwi sabno tamo khlai mannai ba. Aboni pore bo tak tak wngkha tini naidi. Chwng khwnakha Khumti o kaisa no police rok phone kha, kaisa no late o police rok bai kok salai bai tong. Aro higher twi phaimani borok. Oroni borok bang wngnai, borok to kwrwi karon Takarjala BJP khainai. Ang naimani khe soto khoroksa wngna. Nai nai di soto khoroksa nwngnai o Takarjala area o. Oboni bagwi borokni twi phaimale hatai kotorni borokno twi phailaikha aro khumtwi o khanakha sabai jana BJP, BJP no tanglaikha sabai jana tanglaikha gari duita khotom. Swbai ri rohorjakha. Ri rohorjakha aro ang tabuk mobile nukha. Chini mobile no kaisa aro WhatsApp o sarojak nukmani. Chwngbo sai maya ble, swbaini meeting bo aro, chwngno phaidi khe phaikha, rignai magwnang se manani khe phaikha ta, hinwi sao. Rignai magwnang rwnani hinwi se, borokno twi phai borok, kwchak bo sai maya, kuphur bo sai maya, media no sabjani bo media jani swngmani chwng nukha ble. Ha? Rignai magwnang simi rwnai, takhurok bukhurok, chwng hinkhe, o kwpal hamya jak tai kunu upai kwrwi. Rignai bai banijakmani, o boiler tok, abo 10 ta khlai rwmani, abo ri phano, twlang phano thangwi maya, masa phano thangwi maya. Aborok bai simi chwng banijakmani. Tabuk o rignai kansa bwswk ba 180 taka. Hai khe 150 ta kwbang bai kha se. Abo bai no bani laio. Abo ba Tipra Motha khainai rok prottekta jaga o no rwi tong ble, a rignai ba. Riya da? Rwi tongo hwnka khe tamni o rignai rwba. Siya puya khai bo hatai kotor oro phai hai. Lama kasui tangjak tongma. Ha? Uanama singsa. Oboni bagwi tai kebno blame khainani kwrwi. Tipra Motha no khaio. Boni meeting o da phai flag da kwrwi kisu kwrwi bono sabo saima. Boni dol kaisa tamo lai abo chwng bai sai manai ba. Abo se tabuk no Tipra Motha de khai. Saimiya, nwng le borok thanai ba, media bai sinjak mane. Jompuio thanai, Jompuio bojak. Aro rignai bagna pho. Toma sabo rignai bagna khe siya sarwk khe ang tongo. Khogwi tongo. Last o sao, BJP ni wngkhna to. Re aphuru se sao. Media bai sinjak mani pore. Hindu ani kok kahai se. Nwng rignai bagna ni nara je somoyo hatai kotor swkango. Nokol birmiti riya da ba? O megna bini o swijak hai nokol hai ta sabta. Ha? Obo hai khe aro nokol khlaiwi birmiti namani aphuru khe nini kabui maya bwsa borok no. Oro tangwi tubuna na. Tamoni tubuna nang o jaga o. Tar mane chwng sai wngkha thokai. Oboni bagwi no o BJP ni amolo ni mukhyamantri no murkho montri hai khe ma tongo ang. Biplab Deb tongphuru bo tamo salangkha. Borone Ramayan Mahabharat phuru internet choli tongkha, abo tangsa tongkha. Ha, tabuk bo same. IPFT ni jara twi se borok bo 2018 o sorkar chable paharo Tripura se kunu BJP se kwrwi. Abo se BJP ni bagwi ugroponthi hinwi o ma dai ni mane o BJP ni mongol bo sukla chokse silai kolok kolok baljak photo bo sabjak tangkha rw khamle. Uanama singsa. Bo montri songgothon khai twi tongwi se. Tabuk bini ni montri Sukla Charan bini ni montri bo se silai baljak bono se ugroponthi swnam tongkha. Uanama singsa kok ya da. Tabuk BJP ni Jonojati Morcha ni Vice President Mongol. Bo bo silai baljak khe nukha na, ha? Uanama singsa saichung saichung lai tongo. Oboni bagwi nwng jeswkmani sadi, Bubagrano jeswkmani hamya sai thokaina naidi. Kunu dino thokai manya. Bubagra tabukni je Tiprasa bagwi kha nangwi samung khlai tongma hai. Nokol bai sijak ta, nokol sijakmani bagwi asol original ba original jeswkmani hui tongwi rangsa rangsa tongma abo tai kuphur khe phursa thika abo siti ulta. Ha? Siti ulta Bubagra. 184 joni rajani bongsotor. Bobo siti ulta hukir kari thangnai. Raj poribar, Raj poribar tongnai. Obo hukun kakya. Maharaj, Maharaj to tongnai. Olo nwng sana bai Maharaj ya. O kok ya. Maharaj, Maharaj tongnai. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song kaisa ni chwng ma uansuknai je Lukumotia song samani agi khe borom jani tak thang abo o aphuru tubui phaina khorsa bwrwino khorsa ni hokla abo tabo kwrwi khe na to tongo abo kwrwi kha tak tei masa Lukumotia bo paina kasuka. Tai waisa maliya khe ses, rwtu rwjak ya no, borok rwnai, sabni area rwnai, bo area bwsai pass rwnai, ha? Maya. Oboni bagwi Tiprasa rokno nwng jesa phano khlai di, bwkhao nwng jesa phano twi kwchak khaklabo budi, obo football thwngphuru lengwi chwng ano twi kwchak rwlai maya. Oboni part no alada, borokno continue permanent solution ni bagwi uansukjak, obo hai lagani nini bwkhao twi kwchagwi, obono nwng thamogwi narwk man glak. Boni bagwi ni takhuk tei bukhuk song, sabdan ma tongnai, sabdan ma tongnai, bwskangni 2028 ni election o Tiprasano chwng mukhyamantri phunukna nangnai, nukna nangnai, obono se swmai ma tangnai takhuk tei bukhuk song. Ahaino nangya kok sawi, dophano hamya sawi, dophano suton khaiwi, o jaga o nwng jesa phano khlai di, Tiprasano thokok nai di. Chini borom gwnang chini Sikla Mothani chini president sai thangkha, tabukni Tiprasa, Tiprasa, tabukni Tiprasa hwnkhe sijak nukjak Tiprasa. Thokaijaknai Tiprasa ya, jara tabuk o Borborani tabuk arani je khoroknwi khoroktham rupini rokno oro khwtwng, rignai bakla hin tubuma hai ta uansukdi tai joto jagani borokno rok obo man glak. Obo bo sijak. Oro mannani bagwi phai phano, phiya ba nwng oro jesa phano twlang tongdi, BJP o tabuk borok oro je Jampui o choli tong phano, aro borok nono khuk da rwno ba, vote da rwno ba, rwya. Ang basa phuru ang aboni bagwi ma sao, ang aphuru basa phuru field bo ma khaya, kisa boya, aphuru thumnai rok body rok bangma bagwi. Aphuru bo ang bo field rok ma khaya. Hai phano ang sao, jesa phano thumnai rok body rok bang de. Khoroksa khoroksa akromon khai mano no. Jotono hai mwtai hamya simi da tong, mwtai kaham tong le. Ha? Mwtai kaham rok ta tini tongo. Oboni bagwi aro BJP o nokol khlai tini khwnama bwswk 3000 jora bwswk join program. O jaga koinok swnsi toro koinok swnsi aro 3000 borok saknai. Ha? 3000 borok borok danai koinok swnsi na jaga ba. Ar 3000 birbiti bo khwnamani. Oboni bagwi abono hwno golani twi bantugo sewo, bantuk twi golao sewo. Abo bai selai tongo khe lota rogo sewo chikon chikon khlaiwi baglai khanglai tongo. Tai kunu upai kwrwi, karon oro chini borom gwnang chini MLA Biswajit Koloi je sara Tripura ni record khlai o jagano vote kwbang mankha ba, abono obono de swkang chengnai je vote kwbang mana, obono se komini chwng khe target khaikha, oroni 10,000 thangmani chwng tei paikho. 10,000 vote komwi phano chwng paikho. Takarjala o hai langkha ma to. Ha? Oro Takarjala ni borok rok, o area ni borok rok aswk siya ya, joto ni sijak. Boni bagwi ang koinai tabuk no jora, belai nangkukmani jora, ekmatro Maharaj no bisas khlaiwi, Maharaj ni netritwe Tiprasa rok khasiwi thanjagwi, chwng bwskangni je kuno election jodi wng tongkha khe, chwng Maharaj ni bumukhang nasigwi, Maharaj ni je 184 jonani bumukhangno nasigwi Tiprasa rok chwng winner khlainani swmai tangwi hwnwi ani kisa kok samani, aswkno jotono hambai, jotono khulumbai kha.